Peb pais tsev na, no peb tuaj tau plaub hnub, tau plaub hnub hnub no, peb pais tsev peb twb tawm tsheb ces pais li no, twg no pais no tsev na. Peb tuaj ces hnub no ces peb rov qab ces ib tsam tsaus ntuj peb nyob pem Xeev Khuam na cov phooj ywg. Peb yuav tawm mus no. Peb twb mus ua ke na. Tuaj ua nej le os. Hnub tuaj saib peb thiab. Zoo dhau. Nej ces peb tuaj nej tias tias. Tsis chem me. Yog muaj ko taw mas ib tuaj li ko. Xav xav lawm xav ntau xyoo li. Yog npaj npaj xyoo puas hnub puas npaj lawm npaj lawm. Nws tam sim no ces peb los mus tsev kiag na, ncaim cov kwv tij los mus rau Xeev Khuam lawm na. Ces sawv daws nrog peb los mus vaj tsev os. Peb los txog ntawm no na, peb los txog no ces saib seb kuj tias tshaib plab thiab cov su no mas thau peb cov su coj los noj su tso, noj me ntsis su tso peb mam li rov qab. Ces peb muab peb cov su coj los saib seb peb laib ntau pob su npaum li cas na, laib pes tsawg pob su na. Nej puas cwj tau cov pob su no yog leej twg li a? Peb pais no hais los ces peb cov su ces ntau cuag no xwb. Peb cov su cov kwv tij neej tsa ntim na. Tseem muab suav no na ha. Qaib ntim su mas ntau tiag tiag na. Tos tau ntau pob su tag npaum li no los ib tsoom kwv tij neej tsa, peb ncaim cov kwv tij puag nram no hais nrad tau 20 lub xyoo no mam li rov qab tuaj mus saib lawv ces tuaj txog ces lawv kuj nov qwm kawg thiab. Peb cov su ces ntau cuag no xwb na. Kuj ntim su npaum li no rau peb nqa los noj na. Ces peb los peb kam tau yog 12 tug qaib diam na, twb yog ntim tsis tau txhua thiab, yog tias peb cov nrad 11 pob tab sis mas tshaj 11 tug, ib co tsis tau laib ntim rau peb mas tseem chim chim thiab, peb twb los ua ntej thiab twb tsis tau laib txais lawv cov su thiab mas tseem laib ntim 11 tug los, tseem laib txais lawv cov su nrad tag los thiab mas ntshe haj yam ntau na, tab sis mas peb kuj yog tias los ua ntej ces ib txhia kuj ntim tsis tag no ib txhia kuj tsis tau npaj tau ces peb cia li los ces thiaj li laib npaum li no thiab. Kuj tseem coob kawg nkaus yuav ntim thiab tab sis mas peb los lawm xwb na. Peb pob yog Ntxawm Swm, niam tij Swm lawm, Ntxawm Xauv los yog, ces peb pob niam tij Swm lawm ces ib pob yog Ntxawm Teeb, ces ib pob yog, neb ib pob neb los, tij Xeev Khuam nkawd pob na. Tshuav phooj pob thiab. Ces 12 tug qaib los. 12 tug qaib. 12 diam yom. Xyov yog leej twg li nej cia qhia. Pob no yog Ntxawm Teeb, pob no yog Puj Soob, pob no yog Puj Soob, pob no yog Maiv, ces pob no yog Phaj Oob. Pob ko Phaj Oob. No Phaj Oob. Phaj Oob ob tug qaib dub. Ces peb pob no yog Ntxawm Xauv. Yog peb pob mov no yog. Ces nej xav cov hnub no kuv noj ntxhais pob. Niam tias ntxhais pob muab qhwv tau qhav dhau. Saib seb, pob ko yog dab tsi thiab? Ceev tshaj plaws, phib xej na cov no. Los tom no, los tom no, nej txhob rawm mus, nej txhob ntim peb. Koj, koj. No ib tug qaib thiab uas kauv zoo tiag tiag tus no. Ua tsaug rau cov muam, cov puj laug, cov puj, cov yawm hab cov tij laug thiab, cov tij laug thiab cov muam tag nrho thiab txhua leej txhua tus cov nyob Nus Hais na, nej mas nav thwm peb tshaj plaws na, nej tseem tua qaib ntim peb su ntau npaum li no los yeej tseem tua li na. Ces ua nej sawv daws tsaug, lwm hnub yog tias nej tuaj tsis txog peb los tseg, nej tuaj txog peb los txhob ua siab deb, kav tsij los saib peb nawb. Tus no ces, tus no ces ntxhais tus na muab ntsev tom niam tij, nyob tom niam tij Swm lub na, cov ntsev na. Nej tseem npaj su rau peb thiab. Tus npaj tau li cas los yeej zoo siab kawg nkaus na. Npaj tau thiab tsis tau los yeej zoo siab kawg nkaus na, cov no xwb ces twb yeej ntau kawg nkaus lawm, noj tsis tas na. Zoo siab, ua tsaug ntau na. Noj ntxhais li ua ntej tso, ib chim mus txog tsev ces peb noj sawv daws li na. Cov ko mas kauv zoo tshaj plaws na. Cuag nplooj tsawb xwb. Ub, pob mos nplaum. Peb cov nkauj cov muam cov noj tsuag tsuag xwb. Lam tso dag xwb txhob xav li cas. Lam tso daj xwb txhob xav cas. Kuv ces xis kiag tus ko taw no, tus ko taw no mas qab tshaj plaws na. Peb, tam sim no peb noj tag li no na. Noj tag li no ces peb yuav rov qab mus dua na. Peb rov qab mus dua ces thib no peb mus kom txog tsev xwb na, peb tsis noj ntxiv lawm na. Noj ntxiv mus txog tsev mam noj ne. Tsam no ces 4 moos, 5 moos lawm, tsam no 5 moos na. Peb yawg twb tsis noj su noj hmo xwb peb na. Sij hawm no ces peb los txog tsev lawm. Qhov no yog qhov twg a? Txog ntawd yog lawm. Peb pab nyuam tsis tawm tuaj li, peb pab nyuam tsis paub. Txog ntua peb tsev os, sij hawm no peb los ib hnub no, tav no peb qhov txog tsev. Cas thawv luaj li. Txog ntua peb tsev lawm. Peb tus ob leeg tuaj lawm, txog ntua peb tsev lawm. Peb cov nplaum xwb os. Ces peb pheej nqa lawm, yog saib yus coj tus los yog coj tus los na. Yog ces peb pab coob tag ces peb coj los rau pab no noj. Tsis yog peb noj, peb noj. Thaum ua tsuj tsuj rau mas coj pem do yog, seb puas muaj, nej puas muaj txuj lom do. Muaj txuj lom do ces mam do, nej puas muaj. Ib nkaus ib ce neeg muaj 10, ntshe haj muaj 20 leej.